Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 18 hari bulan 6 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Kontraktor Bumi Putra ti bulih projek infrastruktur dipinta cakah berjalan ke projeknya ngambil anda nyadi projek sakit. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg Madah mayuh pengawak bertukar tangan tau ke ngena kelalu mayuh subkontraktor dekat ngujung ke projek terjanggal baka projek Jalai Matang di Kuching, Jalai Nuju ke Gunung Buddha di Limbang ngau Jematan di Marudi. Dato' Patinggi Abang Johari madah ke projek sakit dekat meri peluang ngagai sidak ti endak bertanggungjawab mutar belit isunya dikena ngenyai ke perintah. Nyala ia dekat ke kontraktor Bumi Putra majak bersemekiah ngau ngemerat ke pemanah hasil pengawak ngambil bulih mayuh agi projek entik semak manah pengawak lebuh berjalan ke mayuh bengkah projek ti udah perintah langgur nyentuk ke tahun 2030 nyenila. Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari maksud ke jaku tu bab pengerami makai lemai berserimai ngau ulang tahun ngau Jurutera 2023 ke diatur Gabungan Jurutera Perunding Bumi Putra Sarawak GJPBS di Kuching. Ia megan nyukong penumbuh Palan Penyulut Teknikal GJPBS di Samarahan ti diadang ulih nyadi ke pelasar ngagai kaban gempung tu berkongsi ke fasiliti buah penemu ngau pengelandia. Pekebun miat sawit dipinta nanam mayuh macam utai tanam ke bukai ngambil ngembuan penatai pemisi Timeruan. Sampai Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof Madah tu ulih dikerja ngau ngemerat ke pengawak nyaga ngau ngetan ke rampak menua. Datuk Seri Fadillah Madah pekebun miat ulih berjalan ke pengawak bertanam bertupi bersepadu dikenal nyedia ke diri lebuh ti napi gaya ekonomi dunia timar dijangka. Jadi sebab itu kita kena bersiap siaga. Dan apa yang kita harus laksanakan sebagai pekebun kecil, jangan kita hanya bergantung pada satu saja produk kita, iaitu kelapa sawit. Kita kena sekarang ni membuat apa dikatakan integrated farming. Di samping kita membuat kelapa sawit, mungkin di antaranya kita boleh membuat tanaman-tanaman yang lain yang boleh memastikan pendapatan kita akan tetap konsisten. Ia maksud ke jaku tu lebuh ti berjadi sesi konsultasi FGV Holdings Berhad bergulai ngau pekebun miat ngau pemekal di Miri. Pemekuh industri sawit nyengkam FGV megak dipinta mantu industri sawit nyapai pemujur ti besar hari pengawak tingemeran kebun berdandang ti manah ngagai rampak menua serta nentu ke stok meruan cukup. Programnya dipasuk 150 ikut pekebun miat lalu tu tampung hari program ti diatur ba 6 bengkah palan sebedau tu. Bidang pelajar Siti Hari Bidang ti udah nyapai pemansang sekumbang 60 tahun Sarawak Merdeka. Menteri Pemansang Orang Induk dan Biak Mian Ngau Pengelantar Ban Bangsa Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke bagi menua muka udah ngasai ke mayuh pemansang bab bidang pelajar. Datuk Seri Fatimah madah subak nadai sekolah primary digagak bagenturan pendiau timiat bakal kampung Teh di Dalat tang dia tu udah bisik dua buah sekolah secondary di bagi menua muka. Kelimparinya kandang menua baka Oya, Dalat ngau Balingian dulu keliak nadai sekolah secondary baka ke dia tu. Tungayan ke perintah udang ngemerat ke pemansang perkara pelajar di menua tu. Ia menggak ngarap ke Upis Menteri Pelajar Malaysia ulih ngadu ke baru isi buku teks mata pelajar sejarah ke diajar bak sekolah-sekolah lalu masuk ke penerang pasal hari bulan ti berguna benar serta besar reti bak dalam sejarah Malaysia. Tarikh 22 hari bulan Julai itu mendapat juga tempat yang sewajarnya di dalam buku teks yang dipelajari oleh anak-anak kita ini, bukan saja anak-anak kita tetapi anak Malaysia. Datuk Seri Fatimah Mansud Kejaku tu lebuh berjadi pengerami 60 tahun Sarawak Merdeka tikas bagi menua muka bak Dewan Suara Muka lalu ditangkan pengawak berjadi pengawak flag off konvoi Kembara Sarawak Merdeka ti berkejang ke Selangau Ngau Sibu Sarito. Berbangunnya Datuk Seri Fatimah madah ke meri indikator K endang nita ke indikator indai tau ke apai berpanggai bak surat pengada asal anaknya. Ia madah perkaranya belalau ke anak ti diberi status peranak menua nita ke perkara 15A Perlembagaan Persekutuan. Datuk Seri Fatimah madah ke sertifikat peranak menua oleh mantuk kena minta tau ke ngagak kad pengelala tang sidak ti minta indikator K patut nganjung pemintanya ngagai upis pengeregister bangsa. Perintah megak udah numbuh ke Komiti Khas Peranak Menua ti bercermin ke ia ngau Menteri Dalam Menua Datuk Seri Saifuddin Nasution dikena ngelengkas ke proses kelebih agi kes anak angkat. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita udah pengawa nyerahka surat pemakluman kewarganegaraan ngagai Bong Shi Hui di Kuching ti ditetapka nyadi anak angkat ngagai sepasang melaki bini iya nya Kong Nguh Shan enggau Bong Kong Jin kena 12 hari bulan 5 taun 2017 suba. Opis Menteri Pelajar KPM naga deka nambahka enrolmen nembiak ba pra sekula ngagai 90% enti dibanding 80% jam kediatu. Menteri Pelajar Fadhlina Sidek madah nya endang siti ari atur temu kena nyeliah nembiak enda nurun sekula maya udah niki ngagai sekula primary enggau secondary. Fadhlina madah kena nyapai taganya KPM deka muka mayuh agi pra sekula kelimpah ari ngatur kempen advokasi ngagai bala apai indai kena meransang sida nganjung anak ngagai pra sekula ngambi belajar tumu. Ia madah antara kebuah enrolmen pra sekula enda tentu mayuh nyengkaum idup merinsa ngujungka bala apai indai enda ulih nganjung anak sida ngagai pra sekula kelimpah ari kurang kelas pra sekula ti benung diputarka ba peringkat opis menteri. Ditanya sekali ke KPM bisi langgur netapka enda tau enda ngambi pelajar pra sekula baka sekula primary, Fadhlina madah ke KPM deka mutarka dulu isu-isu bekaul enggau pra sekula sebedau mansik perkara nya. Ngenang nembiak enda nurun tauka baduk sekula tikas secondary yang madah perambu undang-undang netapka pelajar ba peringkat sekula menengah enda tau enda diambil deka dibantai ba parlimen dikena nentuka nembiak mengkang bersekula nyentuk ke habis pom 5. 39 kes kumulatif bekaul enggau gaya ari ti angat bisi dirikod ba Minggu Epidemiologi ME ke-16 nyentuk ke ME ke-23 ianya ari 4 ngagai 10 hari bulan 6 tu tadi. Menteri Pengerai Dr. Zaliha Mustafa madah ari penyampau nya 23 kes balat ikak ketegal angat, kejang aba, 11 kes ngau stroke haba, 5 kes. Dr. Zaliha madah nitih ke kategori umur sidak ke besai tuai bisik 25 kes, nembiak bisik 9 kes, nembiak miat 3 kes ngau 2 kes orang ke udah tuai umur. Ia mega madah nadai kes pemati dirikod ke ketegal stroke haba, ngujung ke penyampau kes pemati mengkang siti aja ke dirikod kena 25 hari bulan 4 tu kemari. Berbangunnya Dr. Zaliha madah ke menua Malaysia diatuk ba dalam monsun barat daya ngau El Nino nyentuk ke bulan 9 tahun 2023 ti tau benar ke ngujung ke gaya ari di menua tu maja angat anti dibanding ke monsun barat daya ba tahun 2020 ngau tahun 2022. Musim kemarau ti panjai mega ulih ngujung ke ai terjanggal, penusa angus ngau sebun asap serta ngeruga pengerai mensia. Nya alai Dr. Zaliha ngelalau mensia mayuh ngambi anak balat berpanas ngurang ke pengawak ba luar lebuh ari kelalu angat. Upis Penyaga Orang Periman APM dipelabak dekat ngambil sukarelawan aktif ke endang udah bisik ngagai pengawak mendam agensinya. Sapi Menteri ba Upis Menteri Besai ba Perkara Sabah Sarawak ngau tugas-tugas khas Datuk Wilson Uga Kumbuh madah ke caranya kena nyikap perkara ke diguna ba pengawak ke dipejalai ke APM di serata Malaysia. Angkatan Pertanah Awam telah memikirkan supaya yang telah dalam sukarelawan yang mempunyai kecukupan dari segi latihan dan merit yang ada kita angkatkan untuk kerja sebagai lantikan tetap. Ia maksud ke jaku tu ba om pengarang berita ba Upis APM Sarawak di Kuching. Ngenang perkara bukai Datuk Wilson nesau Indo Upis APM ngambil ngelengkas kagi merik 15 buah ambulans four-wheel drive kena napi musim landas. Ku ia ari gaya rampak menua ti berbukit nyelai ari Semenanjung, diak Sarawak berguna ke perengka pengangkut titan nyadi ke aset kena nyelamat ke orang ke tinggang tasah. Dulu agi hari tu, ia bisik ngemata ke pengawak nyerah ke 4 buah bot penyelamat ke berega 35,000 ringgit ke diberi sebuah kompeni konsensi ari menua tumpu ngagai APM Sarawak. Perintah menua Sarawak nagak nambah ketika sara diri daging capi ngau kerbau ari 12 ngagai 25% lebuh datai ba tahun 2030 nyenila dikena nyamin barang pemakai di menua tu. Sapi Menteri Industri Pemakai Komoditi ngau Pemansang Wilayah Sarawak Martin Ben madah kena nyapai juluk artinya Sarawak berguna ke 60,000 ikut capi ngau 20,000 ikut kerbau lebuh datai ba tahun 2030 hila. Martin Ben madah ke penyampaunya sama ngau 17,000 ikut capi ngau 6,500 ikut kerbau jam kediatu. Perintah menua mega udah ngagak polisi ti nagang munuh jelu induk ti agi ulih beranak tanpa tu majak ditupik kena nambah ke penyampau jelu tupik di Sarawak. Berebak nya Martin Ben madah kompeni luar mega diperansang ngambi bagi ba pengawa nupi jelu ngambi ulih nyapai juluk ati Perintah Sarawak ba dalam strategi pemansang sepengudah COVID-19 2030 serta nyadi net food exporter lebuh datai ba tahun 2030. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ti berjadi program Cattle Day Auction ke diatur ba palan alai munuh jelu halal PPES Ternak Sendirian Berhad di Siburan. Martin Ben mega madah ke stok daging capi ke guna Hari Raya Korban ke tahun tu mega cukup ianya 1,500 nyentuk ke 2,000 ikut capi. Peruja ngagak klinik pengerai Siburan ke baru udah manggai 90% tembu. Sapi Menteri Pengangkutan Sarawak Dato' Dr. Jerip Susil madah lebuh udah tembu ilak klinik pengerai Siburan dekat nyediakan servis pengerai kenyamai ngagai sidak ke diau di Siburan Tapah Beratuk serta kanan dur ngelingi. Ku Dato' Dr. Jerip pengawak ngagak peruja tu endang hasil pengerasa ti perintah kena nentu ke rakyat ulih ngasai ke fasiliti pengerai ti berkualiti. Ia maksud ke jaku tu ba pengerami makai lemai ngan nutup gawai ke diatur panel penyanding penemu klinik pengerai Siburan. Ba pengerami tu mega Dato' Dr. Jerip bisi madah ke geran peruja miat menua pesisir ke bulih RM30,000 ngagai komiti panel penyanding penemu klinik pengerai Siburan. Upis pelajar pelilih PPD Tatau Sebawah dikarap oleh bersemekiah ngau PPD ke Bukai ba perkara penyulut bala nembiak. Pemesai PPD Tatau Sebawah Fred Entau madah ke juluk atinya ulih dijapai tajak Tatau ngau Sebawah semina pelilih menua timiat serta endak tentu mayuh nembiak sekolah primary enti dibanding ngau PPD ke Bukai. Tegalnya Fred Entau madah bala pengajar pembimbing bergulai ngau penolong kanan kokurikulum megai tangguh pengawak serta cakah ngigak bakat ngau pengelandik nembiak bab bidang kokurikulum. Tapi tanggapan sedemikian harus kita tepis tuan-tuan dan puan-puan. Ha? Tepis ha? Sebab bakat dan potensi murid ini tidak bergantung kepada jumlah dan kuantitinya, tetapi bergantung kepada usaha dan inisiatif kita di peringkat sekolah. Ia maksud ke jaku tu lebuh berjadi Karnival Kokurikulum PPD Tatau Sebawah ke diatur bak sekolah SK Kelawit Tatau. 8 bangsa pengawak bisi dipekit bak karnival tu ke dipasuk 28 bengkas sekolah primary ke dipegai PPD Tatau Sebawah. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu tentu ke penerang ngau berita tiamat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mumpuk dulu.